Y ta yega e momento pa nos mustra mas regalo interesante. Regalonan cu ta interactivo, regalonan cu ta ofrece placer, hasta p'e tata cu kier cu su yiunan. Di kico nos ta papiando? Take a look. Tecnologia. Ken no ta encanta e dushi temporada di Sinterklaas cu tur su cadeautjesnan? Pa encontra cu deseo di hopi mucha bon mucha, Radio Shack a habri su stock nobo y exclusivo di juguetenan must have. Pa temporada di Sinterklaas nos tin regalo pa muchanan di baby mas chikito pa mucha di mas grandi. Nos tin diferente auto di tur sorto di tamaño. Nos tin diferente helicopter di tur diseño, tamaño y color. Aki nos tin autonan pa muchanan di edad di 3 of 4 aña. Aki nos tin auto chikito cu ta haci sonido ora cu core. Ta haci sonido di motor, e un bus ideal pa muchanan tambe, cu tambe ta haci un sonido cu segun e remote ta bay dilanti y patras, cu ta haci su sonido di auto. Y nos tin tanki guera aki pa pa muchanan cu gusta hunga cu guera aki nan por usa e tanki aki pa hunga cu ne. Esaki ta pa entre edad di mucha cu 3 pa 4 aña. Manera cu nos nos dilanti aki nos tin un par auto cu par brommer. Na nos banda rechts nos tin un two-player action speed bumper juguete cu dos mucha por hunga cu ne, nan por kies cu nan kier. Y banda links nos tin un otro brommer cu ta destina pa un mucha cu por hunga cu ne, e ta core hopi lihe tambe. E preferi di tur ta e Camaro, loke nos na geel kinan, cu tambe ta core hopi duro, mane mayoria muchanan gusta un race car awendia. Nos tin stunt Thunder Tumbler cu ta core hopi duro y e por bay contra muraya y e mucha por diverti su mes asina tambe. Pa muchanan di 8 aña bay riba, nos tin monster truck, monster car, nos tin Indy cars, nos tin helicopter y nos tin drones cu ta e juguetenan hopi demanda aki pa tur muchanan cu solamente por haya na Radio Shack. Riba tereno di autonan di remote control, Radio Shack ta resalta semper, cu modelnan manera e Sport Squad, e Shock Blaster, e Urban Renegade, of un di e favoritonan aki, e Monster Truck. Pasa na Radio Shack, nos ta habri non-stop, 8 pa 6 or. Radio Shack ta situa na Nieuwstraat, net patras di Caya Grandi.